26 seconds ya. Abot yan. Pagkalilabas sa bank. No. Trade. No. Ang tagal niyo sumagot. Bigyan yung Discord yan, ha? Gago din yan na trade. Trade. Putang ina, trade. Na. Ayun. Meron kanina. Kotke. Baka nga eh. Iba. Ano yung member po sa dito? Okay na ba yan? Di pa ata nakarig yung Winslow. Ayun sa kanto. Okay, base ang mga tol, ha? Rewap lang po base. Set na kagad kayo, press. Set na kagad kayo. Balik kayo MPSP nyo tol, ha? Kaya mo na yan, Kay. Okay na tol? Okay na yan. Tara, red po. Tara, patermal tayo, pre. Patermal. Tara, to agad, pre. Likod dyan, likod, ha? Tulay. Angat tulay. Tuloy po. Tulak mo na tuloy, pre. Tuloy. Abante mo na taas, pre. Tuloy. Basta ka tuloy, pre. Abante pa SGBs. Clashing PSGBs po. Abante pa SGBs. Hitar lang. PSGBs. Kaya abante nyo, pre. Angat nyo. PSGBs po. Angat. Tulak po. Abante pa. Taas. Taasan lang. Okay, bis. Lakas ko yung year. Nubos mo. Okay, bis. Pabupo, bis. Ano yung PR, pre? Ano, galing TN? Nag-mid, yeah. Yung PR. Galing sa ano, Taxi Gracia. Sige, rewap lang po base tayo pag okay na to. Okay na kayo? Okay na yan. Red. Patuloy, pre. Thermal, tuloy po. Angat agad, tuloy, pre. Salubong tuloy. Angat na, tol. Angat na. Huwag nyo nang abangan yung likod, pre. Angat na. Ang kulit mo talaga yung may gamit tong Astaroth, pre. Gago. Abangan nyo. O, likod na. Galing tuloy na po. Balik. Patore na. Patore po, pa, pre. Patore. Putang. Sure minus one agad eh. Base tayo. Yung rewap lang po base. Ayaw pag okay na kayo, tol, ha? Rewap lang po base. Okay na kayo, men? Di, pre. Tara, yellow. Yellow po. Babagid bypass, pre. Bypass. Ngayon na po, pre. Bypass. Kuha hassle, pre. Tsaka FPS, ha. Will po. Labas. Solar. Kuha mo na solar, pre. Pakuha mo na solar. Pakuha solar, pre. O, likod nyo. Galing QC. Galing QC po. Likod nyo. Galing QC, pre. Galing QC po. Likod. Tapa. Likod nyo. Okay, base. Okay, base po. Mabulang po base. Peter yung gago, pre. Rewap lang po base. Ayaw pag okay na kita, la. Rewap lang po base. Di na, pre. Okay na, pre. Ramp nga, okay. Okay na kita, la. Okay na yan. Tara, yellow. Baba, SGBs muna, pre. SGBs po, SGBs. Nabol tayo, boy. Balik QC, baba na QC, pre. Baba na QC. Baba na QC. Tulak na pa QC. Uy, pa QC. Baba QC, pre. QC po. Tulak pa QC, pre. QC. Kaya nyo pa, pre. Base na. Okay, base tayo. Okay, base po. Pag pinapatakbo kayo, pre, takbo kayo, tol. Ramp payment siya po. Sobrang magal nyo. Ramp payment siya po. Okay na kayo, men? Okay na yan. Ed, speedy mo yun, Winslow. Tara, yellow. Yellow po, QC lang, pre. Obalang po, pre. Obalang. Ubos mo na obal, pre. Ubos pa obal, pre. Ubos obal, pre. Ngayon, obal pa, ubos obal, pre. Ubos pa, PSC base pa. Meron pa PSC base. Makinig sa akin, PSC base. Makinig po. O, tingin likod, pre. Ashira, tapal Ashira, likod, pre. Tapal po, likod. Ashira, obal ulit. Pakil pa, obal, pre. Pakil obal. Hawak yung grass. Tutok sa kaliwa. Pakil. Hawak yung grass, pre. Gito lang po tayo. Pa-obal. Balik pa rin to. Balik kayo, obal, pre. Balik pa, obal. Obal lang po. Pagkat gitna pa. SGBs nga to. Angat ng SGBs. Ngina. Bilis, PSGBs po. Base ako, Gia. PSGBs, wala nang titingin sa baba, pre. PSGBs po. Okay na, tol. Tara, balik na po. QC na. QC. Pa-bypass side, pre, ha. Bypass side po. Kaliwa kayo pa kanan, pre. Kaliwa. Kunin yung kaliwa para mabalutan, pre. Kaliwa pa kanan. Push nyo. Ito lang po. Abante. O, bypass na. Babagid bypass. Bago likod, boy. Galing PLDT, ha. Bypass lang. Wala ako pinapalabas. Bypass lang po, pre. O, balik QC. Ngayon na po. Angat QC. Push to QC. Abante. Angat ulit. Angat.
Angat na, pakiusigit po, makinig lang sa command, pre. Ubusin yan, kaya bandi po. Push. Push po. Oh, tara, balik na, bypass na. Bypass, baba na po, bypass, pre. Baba po. Tara, enen, cashing, sundot. Enen, labas, enen, pre, enen. Kuha enen, push po, puro push. Kaya sagad nyo, grass. Grass, ano ba, bass grass po, kanang pakaliwa, right to left, okay, base. Okay, base po. Bilang ulit pag okay na to, rep lang po base. Okay na kayo, men? Okay, base, okay na po. Yeah. Goods na, pre. Yellow. Hindi ako pick. Pick mo ka pick. Yellow po, babagat, bypass, pre. Bypass tol. Bypass po. Okay, labas agad, penin. Likod natin, ano, boy, ah? Labas agad, penin na. Labas agad, labas. Labas po, pa-double time po. Push nyo. Okay, ubos na yun, Grass na lang. Grass po. Abante po. Likod na, galing solar. Balik, galing solar po. Paling likod, balik. Balik po, solar na, ina po. Solar na po, abante na solar, pre. Solar. O, harap bypass, pre. Tapal bypass. Bababa bypass. Bypass po. Kaya nyo pa dyan, pre, base na. Kaya nyo pa, pre, base na. Basag na, pre. Hindi na yan. Ang nyo, kagat gabi kayo lahat, ah. Okay, base po, pabubis. Ano ba pala ang pabase, pero sabi pag ako nalt kaya. Okay, base, may isa. Tol, tara, yellow. Yellow po. Tara, Q-sigit, pre. Q-sigit, manganig, pre. Q-sigit, tol. Q-sigit. Tara, panok, pasok agad, tol. Likod natin, boy, ah. Rampage, ah. Panok, mamaya na yung side comment. Abante, pre, abante. Push nyo. Abante po, pre. Sakit agad. Pag-G1. Tuwang na pag-G1 po. Likod na. Balik na, panok, pre. Balik, panok. Likod na. Balik po. Nasanok na kami, pre. Kay Base. Sobrang magal mo, pre. Nasanok ka kasi kay Base. Pabubis, pre. Sabi pag okay na, tol, ah. Dito pa ako, ya. Oo. Saan ka na, pesto? Kaya pa? Wala na. Oh, wala na. Okay, base. Okay, pabubis. Sabi lang pag okay na, mga tol, ah. 3 seconds, ya. Okay na. Tara, green. Green po. Labasan po muna ng G1. Tara, labasan po ng G1. Tara, pasok na. Patorag, pre. Tori. Mabilis ang tori agad. Tawag, Q-sigit po. Push nyo. Q-sigit po. Abande, Q-sigit, pre. Abande po, Q-sigit. Tawid kayo sa tori, pre, para di kayo mabandaan. Tawid sa tori, pre. Tawid na. Basig na. Bante na. Barig na ako. Gito na lang. TD. Gito. Gito po. Tapos sa Gito, pre. Gito. Okay, base. May base po, pabubis. Sabi pag okay na ito, harap lang po base. 5 seconds, ya. May isa mo, base po okay na kayo, men. Okay na yan. Kakaboy lang. Yellow. Q-sigit po, pre. Q-sigit. Wala na mag-isipay, pre. Q-sigit po. Tara, pasok. Ubus po, Gito hanggang G1, pre. Push nyo, pre. Tawid agad. O, Gito, tapal Gito, pre. Gito. Uy, makinig po, Gito, wala nang G1. Gito, basag to. Basta, o, Gito pa rin, pre. O, galing Q-sigit. Likod nyo, galing Q-sigit po. Tingin likod na. Patawar. Okay, base. Okay, base po. Pabulang pa base. 3 seconds, ya. Harap lang po base. TRTD na lang yung nagka-clash siya, ano. Harap lang po base. Ay, pag okay na ito. Harap lang po. Babulang pa base. Okay na, ya. Tara, yellow. Ay, suto kayo mga hitter, pre. Tara, Q-sigit po, pre. Q-sigit po, pre. Q-sigit po, ah. O, balik Q-si, pre. Likod. Balik Q-si. Bubunikin. Kaya ka pala nakakate. Balik tayo, Q-si, pre. Pakil mo na, pre. Pakilasel. Pakil po, pre. Pakilasel. Oba lang, pre. Oba lang po. Obal, pre. Obal. Gay po, obal, pre. Obal. Gitna na lang. Gitna po, gilid na. Hatak sa show, pre. Yung show, okay na. Nahawat ako yung, mago. Kaya pakil pa. Q-sigit na lang banda. Q-sigit banda. Pakil. Gitna. Road po, obal side. Kaya niya pa dyan, pre. Base na. Ubus na. Puto, nagre-report ako. Naka-off-mic pala ako. Sorry. Okay, base po. Babulang pa base. Sabi lang ulit, pag okay na kayo, mga tol. Okay, base mo. Okay na, ya.
Tara, green. Pasok agad pa G1 pre, papasok ka, walang labas ng G1 ha. Papasok ng G1, pasok. Loob po ang skills, sa loob ng skills, sa loob po, patore po siya, pa-Q sa gate. Push pa Q sa gate, tutulak pa Q sa gate. Abante pa Q sa gate, abante na, sagida po, push na. O Gito, asa na lang to, Gito, rampage, pasag ko to rampage pre. Left side po, kaliwa. Left pa, kaya pa pre. Okay, base. Ang inang daming title na lumabas. Kaya nga, nag-on sila ng title lahat, ya. Gago. Mabulang mabase. Sabi Sabi paggawa na ito, title din tayo lahat. Harap lang pa base. Sabi paggawa na ito, rampe mission po. Okay na. Tara, yellow. Yellow po. Atras mo na SG base, pre. Atras po SG base. Tol, SG base agad. SG base po. O, tingin na good, pre. Atras, QC na. Pa-double time ako, pre. Mga nakato. O, Prodigy, pre. Prodigy muna. Pasaglit muna na ito, Prodigy, pre. Saglit na ng Prodigy, pre. Pakil po muna agad, mabilisan lang. Pakil po yung mga Prodigy, pre. Sa SG base meron, pre. Pa SG base meron, tol. Likod nyo. Galing pa SG base, pre. SG base meron, tol. Likod ng syndicate lang po. Syndicate lang yan, tol. Syndicate. Pakil. Base. Yun na. Utang ng tagal dumangat nung kill, parang si 2-6 lang hitter, pre, ah. Okay, base tayo. Pabubi, sayo pag okay na tol, ah. Harap lang pa base, okay na, men. Try, yellow, SG base. SG base, pre, kante ka SG base. Wag yun ang babaran yan, pre, wag yun ang abang sa mga likod SG base po. Skill agad, oh, skill na sa side, pre. Likod na po, pa-QC na. Likod na po, pre, pa-QC. Likod na po, pa-QC, pre, likod na. Pa-QC, likod po, tapa likod. Gago may SG base. Gay base, Gay base po. Pabuo po base, pre, sabi lang ulit pag okay na tol, ah. Revap lang po base, base. Rampe mission po. Sabi pag okay na Wait lang, tol, ah. iabos pa yung PT namin. Sabi pag ako na, apak nga kayo ng yellow, pre. Apak lang po ng yellow, apak lang, ah. Apak lang po, ah. TS nga ako, Ikab. Tara, pasok tol, SG base agad, tol. Pinapatakbo ng SG base po. Tulak agad SG base, pre. Abante po SG base. Pag apak nyo ng side, pula na yan, pre. Abante po SG base. Angat na. O, tingin likod, QC, pre. Balik. Tingin likod, pre. Tingin likod. Gay, pasag to. Will lang po, shaman. Will lang. Tingin likod, pre. Tingin likod. Gay, base. Pusing ko to. Putang naman, ay. Hitter. Gay, base po. Pabubis, pre. Sayo pag okay na ito. Harap lang base. Base ang po na kayo, men. Okay na. Kaya, galaw. Apakilo. Tara, pasok. SG base. Ngayon na po, SG base. Ginagawa dyan. Bakit nag-rereso pa dyan? Sip, abante. Push agad, pre. Push po. O, tingin likod, QC na. Baba na pa, QC. Likod na po. Baba na. QC po, tulak po. Gibos ang pre. Ubos. Tulak po, abante na. Abante po, palinis pa. O, balik ulit SG base, pre. Balik ulit SG base, pre. Likod nyo. Pakil. Okay, base tayo. Pa-double time tayo lagi, mga pre. Pa-double time lagi. Sobrang kupad nyo. Dapat buo tayo lagi dun sa SCWC slide, pre. Buo dapat lagi ron sa main slide. O, apak yellow, pre. Apak yellow, pre. Hanggang matuto kayo, apak yellow, pre. Apak Mio po. Kung inang tagal mo rin, eh. Apak yellow, trapaso po. SGB sa gatol. SG base po, diretso po SG base, pre. SG base po, diretso hanggang Benocide, pre. Push nyo SG base mismo. Tagal nyo yan. SG base mismo, angat po, dulo na po SG base. Abante po. SG base po, abante po, angat na. Tulak nyo, pre, gitna na lang, gitna po, base. Mag-on kayo ng macro, pre, para nakita nyo yung nagmamakro naman kami. Base po. Pabulang mo base. Rampa image ang motor, apak yellow, pre, ito mumurahin ka na yung mga iwan dito, pre, ah. Tara, pasok yellow, pre, SG base agad, tol, SG base po, SG base na po, abante SG base, pukin na nga na nyo, marunong naman pala kayo mag-run, eh. Pukin na nyo, eh. O, tara, balik ko si pre, baba QC. Gusto nyo pa, matakutin kayo mumurahin, eh. Kaya bane po, pre, pakiusikit. Tulak nyo pa yung sikit pa. Balik ulit SG base. Balik ulit pa SG base, pre. Balik po PSC. O, tara, baba na ulit QC, pre. Baba na. Baba po, pre. Baba. Kaliwa. Ilalim ng PLDT. Ilalim ng PLDT. Kaliwa po, ilalim ng PLDT. Pasok agad. Ilalim po ng PLDT. Pakipush. Ilalim po ng PLDT. Abante. Pasok sa grass. Pasok sa grass. O, likod nyo. Tapal sa demi, pre. Likod. Tapal sa demi. Likod. Tapal, pre. Tapal, likod. Give us again. Tapal po, likod, pre. Tapal. Walang luluwa, pre. Tapal po. Reso agad yung mamatay.
Rest po yung mga matay. Wala na labas. Yuka, wala na labas. Yuka, wala na labas. Wala na labas. Okay, lalim lang po. Tapal, tidi, pre. Tidi. Tapal, tidi, pre. Kaya pa, natatapalan pa. Natatapalan po. Gate po. Okay, base. Okay, base po. Ang ano nyo, marunong naman pala kayo eh. Okay, pabase. Ay, pag-okay na tol, Rep lang pa base, pakilo pre. Doon ulit tayo, ilalim po ng manggahan, ilalim ulit ang PLDT pre O tara, pasok po, ilalim ng PLDT ngayon na po, ilalim po ng PLDT, pasok po agad sa clash area kanina. Baon, linis mga gilid-gilid pre, linis pa mga gilid-gilid. Palinis pa mga gilid-gilid pre, palinis agad. Linis po, tara labas na. Panok, kakaliwa pre, panok po. Panok pre, panok. Tapal likod, Q sa gate pre, Likod po, Q sa gate pre, tapal likod, Q sa gate. Tapal likod pre, Q sa gate, tapal niya pre, Q sa gate. Basag to. Bandang C5 na lang po, hawak ko C5 pre, Pakil po. Palag nyo, kaliwa pa. Barag na, panok na lang po, panok. Patawar side na lang po, patawar. Patawar side na lang po, kaliwa pa, likod pa. Panala pa, yan pre, panala pa, base na. Base. Okay, base po. Abo, base. Ay, pag okay na kita la. Okay, base mo. Okay na, tol. Okay na kami. Apak yellow, pre. Apak yellow. Apak po yellow, Minapapak lang, Apak lang po, pre, Tara, yellow. Ilalim mo na ng PLDT, pre. Ilalim po ng PLDT, pre. Palinis agad, po. Ilalim ng PLDT, pre. O, tapal gate, cartons, pre. Likod nyo, tapal gate. Will lang po shaman, tapal gate, pre. Tapal gate po, pre. Tapal gate. Gibos yan, tapal gate po. Gate, pre. Gibos yan. Tapal. Ubus na. Hita na lang kailangan, pre. Hita na lang. Kaya nyo pa, pre. Base na. Okay, base. Base na kaya. Okay, base po. Pabobase. Mali pwesto. Sabi pag okay na kito, rap lang base. Okay na, tol? Okay na? Okay na kuya. Red. TN muna, pre. TN muna. TN po. Balik na paterma, pre. Balik na po likod ng paterma. Babalik na po likod, pre. Babalik na po likod, paterma. Babalik na po likod. Pakil. Tutukit, pre. Baba na. Likod na. Patora side, pre. Patawar. Ubos. O, tara, tuloy, pre. Tuloy. Makinig po, tuloy, pre. Pinapatulak ng tuloy. May babso, wala push nyo. Tuloy. Malilikuran kayo. Tuloy po. Abani tuloy, pre. Angat na. Okay, base. Okay, base po. Pabulang mo base. Sabi pag okay na tala. 5 seconds siya. Okay, rap lang pa base. Rap lang base. Okay, base po. Okay na tol. Okay na. Red po. TN muna. TN po muna. O, tingin ikot. Balik na po paterma, pre. Turak na po paterma. Push up po paterma, pre. Kaya ba na po, sagad. Bus na. Push up po. Turak niya, pre. Abang na patora side. O, kaliwa. Bangin, pre. Kaliwa. Porta side. Bangin, pre. Bangin. Pa-billboard side. Kaliwa po, pa-billboard side na lang po. Pa-billboard side. Kaliwa nyo. Pa-billboard side po. Left nyo. Left side po. Billboard side po. Hard depth nyo, pre. Hard depth po. Left po. Kaya pa, pre. Base na. Base na yan. Okay, base. Okay, rep lang mo base, pre. Rep lang base. Ay, pag okay na kita, la. Okay, pabulang mo base. Okay na, men. Okay na yan. Okay na. Tara, blue. Tara, papasi. Papasi tol, papasi. Dito, Jay. Linis agad papasi. Sige, tulak niyo, pre. Patubo. Tara, balik na patore, pre. Balik patore. Tore agad, pre. Tore agad, mabilisang, pre. Tore agad, huwag niyo na kapain yung sira. Tore agad, likod. Tuloy. Bundok. Nawat namin bundok, pre. Bundok po. Ginawat kang bundok, pre. Bundok po. Hitar lang. Ubos. Bundok po. Tuloy. Okay, base. Tang na, bawas kape kayo, gago. Okay, base saya. Okay, pabulang mo base. Ay, pag okay na ito, la. Rep lang po base. Pakabado. Apak lang kayo ng manukan, pre. Apak lang po. Apak lang po kayo, pre. Okay na ito, Okay na yan. Tower po. Pag ubos, tol. Skill agad. Ubos. Skill, pre. Peso agad po. Kaliwa pa.
Okay, base. Okay, base po, pabubase. Sabi lang ulit pag okay na tol, harap lang pa base. Okay, base. Sabi lang ulit pag okay na tol, ha. Base, okay na Okay na men. yan, Patra, manukan. Papasibas ang daan, pre. Papasibas kakanan sa road. Lahat road. Puro po. Gate tulak ng pre. Papasin na. Kanan po. Gate tulak, papasi. Tulak, pasi. Diretso. Tawi tayo. Tubo. Diretso, tubo. Kulungan. Nabani po, tubo, kulungan, pre. Push nyo. Tubo po. Okay, base pa tayo. Base na. Pushing na doon. Okay, Flashing na. base na. Nandun na. Okay, base po. Base. Yo, dapat lang mo base mo tol. Sabi pag okay na kita la. Okay na yan. Base. Flashing pa din dito, Jay. Manukan. Rekta pasi pre. Pakalat ang wave, ha. Tubo Pakalat side. po. Rekta pasi pre. Pabuka. Pakalat pre. Ubusan. Push agad pre. Hanggang tubo. Diretso po hanggang tubo tol. Tulak po hanggang tubo. Abante. Tulak po pre. Balas ubas sa gilid nyo. Abante na po. Basag na. Bato pa. Salubong sa TD. Salubong po sa TD pre. Walang babalik. Salubong sa TD. Push nyo. Sa kanan pre. Sa kanan. Right. Hawak tong right pre. Ubos pa to. Ubos tol. Ubos. Basag tol. Basag. Ubos po. Likod na lang. Grass. Paling likod pre. Patore side. Gibos to pre. Patore na lang. Patore side. Likod nyo. O travel tayo. Manukan pre. Balik manukan. Doon tayo mag-argy pre. Manukan na po. Yun na sa tubo tol. Balik kayo dito. Manukan. Uy, manukan lang. Di ko yung pinapapasya tubo. Manukan nga mag-argy. Manukan nga mag-argy. Sila pupunta sa atin pre. Manukan nga mag-argy. Okay na tol. Travel tayo. Pasi. Tulak pasi. Ngina po. Push po. Abante pasi pre. Diretso. Baon. Abante pa. Hanggang TD pre. Pasi. Papasi po. Patore side. Push nyo. Patore side. Basag yan. Busan. Gitna pa. Tower side po. Galing tower pre. Abante nyo. Angat. Tore side. Okay. Base. Kaya maglulok sumba ka ba? Yeah, harap lang mabase. Sabi pag okay na to, harap lang mabase, harap lang rampa may shampoo. Okay na kayo, men? Okay Okay na yan. Tara, manukan. G1 MP muna tol, G1 MP road muna. G1 MP road po muna, pre. G1 MP road. O, tingin na likod, balik na pasikras, pre. Pasikras po, pre. Mga bagong portal yan, pre. Walang buff yan, ha. Kaya pakil po, pakilagay, pre. Pakil. Balik po. Harap ka ng bypass niya. Ubus kras. So, bypass daw. Galing daw bypass, pre. TD. Bato. Galing bato. Kanan nyo, pre. Galing bato. Kanan. Galing bato. Kaya pa, ubus po to. Lata po. Okay, base. Okay, pabuo base. Sabi lang po ulit pag okay na ka tol. Harap lang base. Base po. 5 seconds, pre. Sige lang, pre. Okay na. Wait lang. Okay na yan. Try yellow tayo, yellow. Yellow. Panok tol, panok. Mabilisan po, panok pre. Panok po. Patay kagad pre, mabilisan. Patay kagad tol, mabilisan. Patay po agad, mabilisan pre. Patay kagad, mabilis. Okay, tower po agad tol, ha. Tower na tol, summon po, tapos base skill agad din ka na, pre. Pagkalabas yun ng mga summon tol, skill na kayo. QC. Putang naman, nag-loading galing, pre. Likod nyo, balik ko, sikit, push, pre, kinawat pa na ako, basag to. Barag to, pre, barag, pre, kaliwa po. Okay, base. Nag-loading. Agad pa yung isa kasi dumadating, sorry. Harap lang mo base. Ay, pag okay na tala, harap lang mo base. Apak ulit yellow, pre. Apak lang yellow. Apak po yellow, pre. Apak lang. Apak lang po. Tara, pasok. Patore, pre. Patore. Angat, patore. Push agad, tulakad, pre. Go nyo, clashing pa yan. Linis agad. Pre. Patore. Diretso pa, G1 po, pre. G1. Hawak na yung mga gilid, pre. Pakil. O, tara ba tayo, balik tayo. Sipo road. Base nyo, okay, G. Sipo road po, please. Sipo road. Uy, gago yun natin. Sipo road. Balik yung CJ, ha, Shiraz. Balik po. Patore. Push, pre. Panok. Tulak, pre. Magka-clash to. Tulak po, panok, pre. Kaya bante na. Lapasagit, pre. Kaliwa kanan. Nabali yung monitor ka na nga sila, pre. Kaya bante. Basag na. Kung sige lang po, kaliwa. Likod. Likod po, galing dito. Balik. Dito po, balik. Balik po. Okay, base. Yeah, rep lang mo base, pre. Ay, pag okay na katala, rep lang po base, ha. Okay na piti namin niya. Okay, base mo. Okay na kayo, men.
Okay na yan. Tara, yellow, PSG base tol ha. SG base po, pre, SG base tol. O, tara, balik QC, balik na QC, baba na po, balik QC. Mabande po, pa-QC gate po, abande po hanggang QC gate, pre. Abande nyo, pre, hanggang QC gate po, abande nyo. Huwag yung abangan yung midpoint. Push po, dulo, pre, dulo, ahon po, angat po. Okay, base. Okay, base po, pabula mo base, sabi pag okay na tol ha. Harap lang base. Okay na kayo, men? Red, forward po, thermal agad, pre. Thermal. Tora lang kayo, mabilis sa pre ha. Mabilis. Tower agad, boss, para makalis tayo. Tower agad, dito kayo maghanap ng pula, tol. Kung na kayo maghanap ng pula, pre, tapos dito kayo tatakbo eh. Okay, tower agad, pre, mabilis. Tapos tayo, tol, TN tayo. Tara, TN agad, TN. TN na, boss, TN na. Sino yung mga pa ron? TN po. Tara, loyempi, pepen tayo. Epen lang, pre, Tara, Jen. Pa Jen. Ang bada na Jen, pre, Generator po, bilis, painin na. Balik, Loy. Loy po, ready sa shira, pre, tingin generator ha. O, generator po, pre, tingin na po, likod, pre. Kung na po generator, kaliwa, sagad nyo PNN, pre, hanggang NN po. Push po hanggang PNN, gaya diretso NN, pre, baon na po, NN. Left po, road lahat, pre, road, tutok lang sa grass, pre. Kaliwa po, karakter, pre. O, tara, RJ, NN, pre, NN. Likod, galing Loy, galing Loy, ginawat to, galing Loy, pre. Pawat po, nawat to, pre, nawat to. Pakil po, galing Loy po. Go niyan po, gulang po, skill lang. Kaya po, Apex po, kaliwa, pre, Apex. Left side po, Apex po, kaliwa nyo, okay, base. Okay, base po. Hindi ako sa mapag-report ko, tangin. Harap na mo base. Okay naman, Mark. No, di maingay. Sige. Sabi pag okay na to la. Okay na, men. Okay na kayo, Jay. Okay na yan. Generator, paluhay, pre, paluhay po, abandagid Luhydro, pre. Luhydro po, facing Epen po, okay, pakilagad, pre, pakil, mga gilid. Papansin po, Epen, harap sa mid, pre, tapal mid, pre. Tapal sa mid, pre. Tapal sa mid, tol, tapal sa mid. Tapal po sa mid, pre, tapal sa mid. Tapal lang po, pre, tapal lang sa mid, tol, tapal lang. Hawak ko na tong generator, pakil na lang ako. Yo, balik na. Epen, harap Epen, pre, tapal Epen, tol, tapal Epen. Epen po, tapal Epen, pre. Tapal Epen, galing Loy pa, tapal po, gibus po to. Tubos siyempre, ibus na ba nyo, angat kayo. Push nyo, okay, base. Okay. Naka-cancer lang kami ng Base po. Happy pag okay na ka tol, harap lang base. Ramp, Wait lang yan, po. patay practice na. Okay na kayo, men? Okay na. Wait lang yan, papap na ako. Generator, upper hydro ha. Upper hydro po ang takbo tol, upper hydro po ang takbo tol, upper hydro lang sinasabi ko, bakit nagbabato? Upper hydro lang po tol, upper hydro, pakil na to na iwan sa likod, pre ha. Upper lang, tapal tayo, pre ha. Walang bababa dyan, pre. Alam mo, tara, baba na pa dyan, pre, baba pa dyan. Kaliwa pa kanan, push generator, sakit po, kaliwa pa kanan. Left side po, left to right, kibaw na po, dulo, baw na po, basag na. Ubos po. O, tapal pa po, rampage lang, tapal sa rampage, pre. Tapal po sa rampage na lang po, tapal rampage, pre. Harap nyo. Rampage na lang to, rampage. Okay, base. Okay, base po, pabubase. Yeah, harap lang po, base. Pero sabi pag okay na ito, la. Okay na to. Okay na kayo, men. Okay na. Apak yellow, boss, apak lang ha. Apak lang po. Tara, pasok. Kusigit agad, pre. Kusigit po. Kusigit po, tol. Tara, panok. Panok po, tower agad, tol. Pabisaw, tower agad, tol. Tower lang. Yan yung lumapit sa inyo kalaban, pre. Tower lang, pre. Yan yung lumapit, pre. Lalapit yan, tol. O, balik na, toro na. Pre, likod. Meron likod, pre. Likod na rampage. Likod nyo. Balik po, likod. Okay, bisa. Puro hype na yan. Nice reso, boss. Ha? May nangreso ko yan, Jay. Yung kaladrin yun, pre. Nakita ko. Okay, bisa. Kaya pag okay ito, harap lang mabisa. Dumating pa TTJ ah. Sige lang, tol. Okay na kayo, men? Okay na yan.
Yeah. Apak lang kay yellow, pre. Apak lang po yellow. Apak lang yellow. Apak lang po yellow, pre. Apak lang po, apak lang po. Apak lang po, tol. Apak lang po. Apak lang, boss. Apak lang po, apak lang po. Parang po. Pushing dito, Loki, pre. Panok. Apak lang, pre. Apak lang po, apak lang po, apak lang Wala po. na akong vision. Apak lang po, apak lang po. Hindi na nasa QC. Sige lang, apak lang po, tol. Apak lang, ah. Abap nga ako, ya. Aims lang ako. Ay, gogo. Galing. Pemish ka, pre. Pemish ka, pre. Pemish ka, tra. Yellow. Panok agad, pre. Panok. Nice one. Panok. Tulak po, pre. Panok. Tore, pre. Tore. Push, pre. Gago, sayang. Abanin nyo, pre. Abanin nyo. Tulak po, putong. Respond, gago. Bloopers. Sakto yun, gago. Ganun sana. Base tayo. Mag-respond, gago. Okay, base po. Get up lang, base, pre. Base lang. Okay na kayo, men. Ngayon, Doc. Yellow po. Yes nga, Yellow po. Damage, Atas mo na SC base. Travel ta po QC, pre. Apex. Sasabay nyo Apex, pre. Pakalagad Apex. Pakalagad tol. Pakil. Pakalagad, pre. Pakil. Ayos tutok mga gunner, pre. Ayos tutok. Ashira na lang po. Ashira kaliwa, pre. Ashira na lang po. Left side nyo, pre. Ashira po. Gay po. Sa Ashira, pre. Kaliwa nyo. Lepa po. Lepa. Kaya pa, pre. Base na. Base. Rep po, base, pre. Sakto sana po. Tang ina. Gerap lang po, base. Pag okay na to, base lang, ah. Okay na kayo, men? Okay na yan. Tara, yellow. SC base po. Baka makat na naman kayo, tol, ha? SC base po. SC base po. Tingin na likod, pre. QC, tingin na po likod, pre. Baba na pa QC. Baba na pa QC. Uy, baba na pa QC. Skilan nyo na, pre. Baba na pa QC. Bus pa to. Baba pa QC. Baba po. Rampage lang to, pre. Tulak sa rampage. Okay, base. Okay, base po. Abo base. Rep lang po, base. Sabi pag okay na ito, la. Ramp image lang. Okay na kayo, men. Sabi A. Okay na, tol. Okay na yan. Try yellow, ilalim ng manggaan, pre. Ilalim po ng manggaan agad, pre. Ilalim ng manggaan. Pasok agad, pre. Ilalim ng manggaan. Ilalim po ng PLDT, para PLDT. Ilalim na agad ng PLDT, pre. Ilalim ng PLDT, pre. Abandi na, basag na ito. Basag na yan, pre. Barag na. No, gate. Tapal gate, pre. Walang nalabas. Tapal po sa gate, pre. Walang nalabas. Bakit kinasa labas, pre? Tapal gate. Tapal lang, pre. Tapal gate. Walang luluwa, Walang luluwa, pre. Atras sa dulo. Atras. O, FPS, pre. Gate. Red na. FPS po, red na. O, Demi pa. Tapal po sa Demi. Tapal pa Demi. O, rampage naman. Rampage po, tapos sa rampage, pre. Harap nyo, rampage po. Sa harap. Harapan nyo, pre. Okay, base. Okay, base po. Pabubis. Sabi lang po ulit pag okay na to, la. Sarap lang po, base. Party nga ako. 5 seconds, pre. 5 seconds. Okay, base. Thank you. Patis nga ako kay G. Okay na kayo, men. Okay na yan. Tara, yellow, balik sa Kashera, pre. Ilalim ulit ang PLDT, pre. Tulakid, pre. Bound. Ilalim ulit ang PLDT, pre. Linis agad, linis. Palinis po. Palinis. O, tapal gate, pre. Tapal gate. Walang luluwa. Di nyo kailangan mag-squall dyan. Di nyo kailangan mag-squall sa gate, pre. Tapal lang po, pre. Tapal po. Tapal pa rin. Kaliwa na lang. Gitna na lang kailangan, pre. Heater na lang po. Heater na lang kailangan, pre. Oh. Heater po. Go nyo. Tuloy. Pakil. Okay, base. Okay, base po. Pabulang po, base. Sabi lang po ulit pag okay na to. Larap lang po, base. Okay na to. Base lang. Okay na, men. Okay na yan. Yellow, pre. Apak lang po, ah. Apak lang po, tol, ah. Tara, pasok. Babagad, bypass, pre. Bypass QC, pre. Bypass QC, babagad, bypass QC, pre. Pakalagad. Balang po, bypass QC, pre, ah. O, tara, balik na agad, pre. Pa-QC, tulak pa QC, pre. Pa-QC. Ubus na. Kaliwa ka ng push nyo. Barag na. Kaliwa ka ng po. Linis po. Okay, obal lang, pre. Obal lang, ah. Linis sa obal, pre. Linis sa obal, pre. Linis po sa obal. Game pa sa ganun, busan. Kaliwa pa. SCB na lang po. O, Demi na lang. Ubus na kayo, what gago. Kaliwa, pre. Lep pa. Obal lang po. Obal po. Paikot lang. Tuloy mo kayo da. Ubusan. Kaya pa. Gitna.
Gitna pa, PR na lang, PR, galing QC, pre, PR, galing QC, pre. PR po, PR, tapal, PR po, okay, base na, base. Okay, base po, base. Okay, base po, pabulang mo, base. Sabi pag ako na kettle, Harap lang base. Okay, base. Okay na, men. Okay na yan. Tara, blue po. Tara, papasa, pre, papasa. Okay, dito lang, papastor lang, pre, papastor lang muna to, papastor lang po. Huwag mo na lumabas, pre, tapos patay kagad tol, mabilis nga. Huwag na kayo lumayo, tol, huwag na kayo lumayo. Ano? Dito ako sa bundok ako. Hit na agad, pre, hit na po. Tawar na kayo. Mabilisan tol, patawar agad. Porta mid pagkatapos, tara, porta mid, labas sa Enen, Labas pa Enen, tulak agad Enen, pre, Enen, labas agad Enen, pre. Rekta Enen, hanggang bas, push po, gamit pa item, pre. Tulak agad, abante na, labas, bakit agad-ibrin pa, basag ito, pre, abante na. Basag ito, pre, abante nyo na, pasok na. Baraga, pre, ubus na, grasa lang po, grass lang po, bas, grass, panalo kayo, pre. Ubus nyo. Tara, dito tayo, bypass QC po. May ka-echo Dili, bypass QC lang, pre. Dito lang, bypass QC lang po. Tingin ikot, pre. Ginaawat po to, pre. Skill po, likod nyo, galing bas, pre. Tapal. Di kaya pa to PR, pre. Ubus pa to PR. Nangatak. Di, pakil yung PR. Nangatak pa. Kill nyo. Okay, base. Okay, base po. Pabulang ma base. Sabi lang ulit pag ako nato, harap lang base. Base ako kayo. Base po. Okay na kayo, men. Okay na, pre. Tara, red po. Tara, patermal. Palawa, pre, babagit, tawid sa tore, pre, baba palawa, pre, o taxi grass, kaliwa na, taxi grass po, kaliwa po, taxi grass agad po, ubos po, taxi grass, pre, diretso, hanggang low track, tulak pa, low track side pa, bandin nyo low track side, pre, push nyo, bandi, ubos yan, kaliwa na lang po, grass pa rin po, pre, grass pa rin, tuloy pa, billboard side na lang po, tulak pa, billboard side, midpoint na lang to, pre. Okay, base. Okay, base po. Okay, pabulang pa base. Ay, pagawa na to lang. Harap lang pa base. Mitch. Okay, base mo to lang. Hold lang po base. Tara, red. Kalawa, pre, lawa. Lawa pa takbo, pre, lawan takbo. Tulak palawa. Palawa po sa lubong, pre, po. Bandi na, wala na, shira na, pre, kaliwa. Ashira po sa roadside, pre. Left nyo, left side po. Pakaliwa. Left nyo, kaya pa, pre, base na. Base na yan. Okay, base. Pabu. Base na game, may galing pa sila tuloy. Okay, base po. Harap lang po, base, pre, Base po. Recover lang po, base, pre. Base lang. I-hold lang po, base, pre. Antayin lang po, base. Antayin lang, base, ha. Tara, tower agad, pre. Tower. Gitna, tore, pre. Gitna, tore. Ubos agad, pre. Ubos. Base ka agad, si Kuya Dang na naman po. Lupit mo, Monsi. Okay, po, boss. Kaliwa pa, pre. Kaliwa niya, pre. T-inside na lang. T-inside. Okay, base. Sana mag-eagle, boss. Okay, base po. Rep up lang po, base. Harap pa si Boy. Mag-isa lang, Boy, Ay, walang scout. Okay na, pre. Rampage siya nga. Tara, red. Nakatalikod to sa inyo, pre. Tulak pa tore, pre. Tulak pa tore, pre. Hanggang lawa. Sa rekta lawa. Nakatalikod lahat sa inyo to, pre. Tulak pa lawa. Galawa pa. Tulak pa lawa. O, likod nyo. Tapal likod, pre. Yung patotorin. Tapal po likod, pre. Hit lang. Prit lang. Legion pa. Legion na lang po likod, pre. Legion likod. Balik po, pre. Balik. Kaya pa. Tuloy po. Okay, base. Okay, base po. Pabu po, base. Sabi lang ulit pag okay na ito, la. Okay, rep up lang po, base. Putangin na naman ito, pal. Isang po, okay na kayo, men. Okay na yan.
Tara, red, patermal, pre, patermal, rekta tayo tuloy, pre, tuloy po, pre, tuloy, o tara, balik na po, tin, po, babalik, tara, tin na po, push na tin, pre, tin, tulak po, tin, tigabandi na tin, pre, tin, abandi tin, sagad nyo, pakipush po, tulak po, tin, bandi tin, pre, o tingin likod, pre, palawa nga tayo, palawa nga po, lawa po, lawa lang po, pre, lawa lang. Galing TNJ. Wag yung harapan, pre, lawa po. O tara po siya, TN, tara, tina po, abandi na po, wave na po, tin, pre, wave na. Abandi po, tara po, tin, pre, linis agad. Tin lang po, pre, tin lang. Tuloy. Balik, pre, galing tuloy, ginawat, pre, mabagal, galing tuloy, pre, balik. Kulang yung image ng puta. Pinapalang ko lahat yan. Sorry, kaliwa, left na lang, ubus. Kita na lang po, gitna po, patawar sa dalan po. Balik to, Puta, Emert, yung rainbow to ako. Road na po, galing team, pa, kaya nyo pa, dyan, pre. Panala pa tayo, kaya pa, base na. Base na yan. Putang ina, tinrate ako, boy, gago. Nandito TD Cortez nandito ah. Ay, wala Base na mo, pala. na, tol. Ano sa akin? Red, patore, pre, push yung patore, pre. Nawasay. Babalawa, Gigol. tulak palawa, baba palawa. Abante palawa, push nyo. Zip, wheel mo, di ka tatama, zip. Wheel nyo, pinapawheel ko kayo, pre, pinapawheel ko kayo ng wheel, pre. Tulak po, pataksi, okay, base. Unleash pa, 90% power. Hirap lang po, base, ay pag okay na. 90%. Andito ko kay Gas, pwede ka mag-ano. Apak lang po sa red, pre, apak lang po sa red, ah. Naka-hindi ko eh. Apak lang to, tara, pasok, baba, billboard, pre, pa-billboard, sa maluwag, pre, Hindi sa maluwag, pre. Billboard po, kanan na, paterman na, lawas sa gandaan, pre. Guna po, angat, patuloy, nakatali ko dyan, tuloy po, angat, pre. Awan po, tuloy, push, dulo, angat po, please, abante agad, andahan nyo dyan sa lawa, pre, ah. Abante agad, angat pa nga tayo, pre. Angat pa, pre. Tuloy, tulak nyo, PSG base, pre, po. Unleash pre, makat sa inyo. Huwag nyo unleash ta. PSG base muna. Sabay mo na SG base, pre. SG base po. Abangan nyo. Angat. Kaya base. Okay, wala nagtotore pre. Ay, pinsin to, di ba? Okay. Huwag ka man trade mo. Nandito base TD pre, nagtotore TD. Red. Patore. Patore, pre, nakatali ko dyan. Patermal lang daan, ha. Gaya push nyo, tulakid, pre. Babapalawa. Wala na, likod na, tuloy. Balik na po, tuloy na po, balik, tuloy po, harap, tuloy, pre. Tuloy, tapal po, tuloy, pre. Tuloy na lang, ha. Okay, base na. Pabuo, base, ay pag okay na kita lang. Hirap lang po, base. Harap lang po, base. Apak lang ulit ang red, boss. Apak lang po, pre. Apak lang, ha. Apak lang po, ah. Tara, pasok. Baba, billboard, pre. Kaliwa, billboard agad. Billboard po. O, balik sa portal natin. Tapos kaliwa, patermal. Balik sa portal natin. Tapos kaliwa po, patermal na. Guna po, patermal, pre. Palawa na po. Turang lawa. Pataksi grass, pre. Taxi grass po. Gunyo. Taxi grass po. Ubus to. O, galing low track. Galing low track, pre. Unleash po. Low track. Kala pang TNJ Ashiras. Low track po. Likod po. Low track po. Ubus nyo. Meron pa, pre. Kanan pa. Okay, base na. Kasi wala nagtotore, nandito Ashira. Okay, base po. Kala TNJ Ashira. Harap lang po, base. Busin nyo to, Trino, nasa baba. Lawa side. Harap lang po, base. Ay, pag okay na ito, larang pa yung Isang guide yung time ako, G, ah. Matiis na ako, G. Base po. Harap lang po, base. Matiis na ako, G. Dito na ako, G. Thank you. Bay mo, pick. Okay na kayo, men. Di na, pre. Wala pa akong nagtotore, ah. Sa grass lang, thermal grass may tao. Patermal, tulak, misto, pre. Paano nyo baba pala, pre? Tuloy, tulak, pre. Salubong tuloy. Gay, push nyo, tuloy na. Basag na to, tuloy, pre. Ahon. Barag na po, tulala, rampage lang po. Rampage po, harap sa rampage, pre. Rampage po, harap nyo. Okay, kaya pa kayo pa rampage, pre, ah. Okay, base na. Okay, base po. Pag patuloy tayo, pero huwag tayo buwalang Pero build. wala akong vision. Puta, pinagtawa ni Juni. Masaya pag okay na ito lang. Rewap lang po, base, ah. Base mo, hold lang po, base. Okay, base mo, ah.
Tara, red. Tuloy, pre, tuloy. Tuloy ang takbo, tuloy po. Tuloy po. Tingin likod, pre. Tapal patore, side, pre. Tingin likod, tapal patore, pre. Likod po. Tapal patore, pre. Tapal patore, Apex na lang to, Apex po. Tapal sa Apex, pre. Baba, babayin yung baril to. Rampage likod, pre. Rampage po, likod, rampage. Okay, base. Okay, base po. Rewap lang po, base, pre. 30% tower last scene. Apak red, boss. Apak red. Syndicates nandito na rin galing tulay. Pasok, patore. Ngayon na pa, patore, pre. Tulak, patore. Tulak, patore, pre. Push nyo. Linis agad. Linis po. Huwag niyo papalipin ng tore, pre. Likod. Meron, likod, pre. Legion. Likod po, Legion, pre. Likod nyo. Tapal, likod. Kaya pa. Okay, base. Okay, base po. Oras, pre. Wala na oras, gago. Okay, last class, pre. Tara, red na. Last class siya po. Red na. Red na po. Tulak na po. Bawasan marami. Banda mo, pre. Malil ko rin nyo, pre. Kaya banda mo. Push nyo. Kaya patore pa, pre. Patore. Push nyo. Kaya tulak po. Hawak na yun. Nice, tol. Nice, G. 100 plus long. Pes. Nice. Yung may halit din. Yung mga mababagal, tol. Tsaka yung masyamang walang will, pre. Putik kayo. Wala kayong perks next week, tol. Gago. Pag wala kayong will. Ay, puta na. Mag-reset na ako, boss. Hindi, yung iba, pre, nakita ko kasi walang, yung iba. In general naman yan, tol. Nice po. 300 pa rin Nice siguro. report, Mark. Nice G boy, nice G. Thank you. May halit, Peds. Tawagan mo sa tangge. Ah. Yung inang yung Peds 160. Wala talaga. Maraya. Ako na, pre. Ako na mag-hitter, pre. Alat. Salita ko na, MJ. Gusto ko pa, salita ka pa. Wag na, baka mahulog habang nagka-clash. Ang ina mo. Nice Sabi nyo po, nga, may halit. Sabi nyo nga, ako na mag-ano. Nice G. Wala boy, bitch. Ay, love po. Naduduhuling. Inanim yung mag-int gunner. Putik. Kuya Mike. Ay, pala tayo eh. Ang kulit ni Jerome eh. Bato. Kuya Mike. Si Jerome nagka-clash, nagtatanong ng status eh. May halit 10 mga tol. May halit 10, Kuya Jerome. Sige, Kuya. Kuya Mike, may send ako sa'yo. Ay, nawalan si Kuya Mike. Ang ano mo, ako na naman yan, ah. Gago Ano, kasi ano? ito. Solo. Ang cute, gago. Tang Ang ano mo, sana MJ. gago. Bigla nag-respond. Asan na yun? Nice equal. Magaling eh. Nice equal. Tawa. Ito, Kuya MJ. Live mo, kay Jerome. Ito. Yaon. Anong oras yan, Jerome? Ano na? Nasakto sana yun, gago. Anong oras yan? Ilang minutes? Wait lang. 16 yata. Sleeping ko. Highlight siya eh. Lagyan ko ng kan ulit para meron tayong highlights. Anong kanyan niya? Or anong ilang Wait minutes? lang. Mga 15. Ah, 15. 15. Ay no. Rinig ba Discord? Hindi. Anong 15 yan? Rinig ko yan, rinig. 15 countdown? Asan ba? Wala pa eh. Mga 15:30. Jerome. Hmm. Sabihan maganda sa messenger. Utang na naman, sakto sana yun, gago. Soldo ko lang yung knock nun, pre, nung nakita ko eh. Sakto gang. Poink. Gago, sakto yung respond, no? Pero wala pa ako sa gitna, din naman, Jerome. Wala pa ako sa gitna. Sakto talaga. Ano ba nun? Tingnan mo, dyan, tingnan dyan sa gitna sa respawnan.